Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) memprediksi hujan lebat disertai kilat dan angin kencang akan terjadi hampir di seluruh daerah di Indonesia. Ini akan berlangsung selama 1 minggu, mulai 9 Oktober hingga 15 Oktober. Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati menyatakan potensi curah hujan dengan intensitas sedang dan lebat yang dapat disertai kilat dan angin kencang akan terjadi di hampir semua wilayah Indonesia pada 9 Oktober hingga 15 Oktober 2022. Sementara untuk periode 8 Oktober hingga 10 Oktober 2022, wilayah berpotensi terdampak hujan lebat kategori siaga yang perlu diwaspadai terjadi di sebagian wilayah Aceh, Banten, DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Kalimantan Barat, dan Sulawesi Tengah. Maka BMKG khususnya untuk sepekan ke depan memprediksi potensi curah hujan dengan intensitas sedang hingga lebat dapat disertai kilat petir dan angin kencang. Hingga sepekan ke depan ini relatif masih merata di hampir di seluruh wilayah Indonesia. Sementara itu untuk periode 3 hari ke depan, yaitu hari ini hingga 10 Oktober, jadi periode yang lebih pendek,